Bersama dengan Johan, pertandingan Huawei ICT 2024, kita berbesar hatilah kerana menerima tetamu kita pada pagi ini. Ingin kita perkenalkan ya narasumber kita. Mungkin kita mulakan daripada sebelah Nisah barangkali. Okey, baiklah. Jadi selamat datang kami ucapkan ke studio Rampai Pagi. Good morning kepada Tuan Tong Wei Xiang, Ketua Pegawai Eksekutif Huawei Teknologi Sendirian Berhad. Dan terima kasih dan Assalamualaikum. Kami ucapkan selamat datang kepada Tuan Muhammad Musyafa bin Abdul Aziz ya, dan lebih mungkin besar dipanggil apa ni? Musyafa. Selamat datang kami ucapkan ke studio Rampai Pagi untuk pagi ini ya. Jadi di sebelah kanan saya iaitu bersama dengan Siti Rashidah binti Haji Ismail, merupakan ijazah sarjana Universiti Teknologi Brunei, dan di sebelah Siti Rashidah iaitu Muhammad Daniel bin Haji Abdullah, juga merupakan ijazah sarjana Universiti Teknologi Brunei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah. Apa kabarnya sebelah sini pula? Selamat pagi ni. Selamat pagi. Selamat pagi hari ini. Ya. Alhamdulillah. Jadi kalau baik, apa kata kita teruskan saja dengan sesi wawancara yang sepertinya penonton kami di rumah memang tertanya-tanya ni. Betul, tapi terlebih dahulu kita ucapkan tahniah dan juga syabas ya kepada Johan pertandingan Huawei ICT 2024. Jadi bangga rasanya kerana kalau kita melihat tadi sempatlah kita borak-borak bercerita sekejap, memang ianya penyertaannya agak besar. Apatah lagi ini adalah merupakan salah satu daripada pertandingan yang berprestige. Betul sekali. Jadi kita mungkin ingin mulakan daripada siapa dulu ni, Anissa? Baik, kita akan mulakan dengan Puan Siti Rashidah binti Ismail ya, dengan persoalan yang pertamanya. Mungkin boleh bagi pencerahan sedikit tentang projek Peatland Forest Fire Monitoring System ya, Puan. Yes. Peatland Forest Fire Monitoring System ini adalah sistem pemantauan awal di mana kami inovasikan untuk persediaan awal rakyat negara Brunei Darussalam daripada kebakaran hutan tanah gambut. Hutan tanah gambut is the translation of peatland forest. Jadi projek ini berobjektif untuk menyediakan amaran awal di mana ia monitor the carbon, the release of carbon, as well as the low water level di kawasan tanah gambut yang mudah terdedah kepada kebakaran. Kemudahan yang kami gunakan untuk menjalankan teknologi ini ialah melalui artificial intelligence dan juga Internet of Things, di mana ia memudahkan rakyat untuk menerima amaran ini melalui SMS dan juga email. Juga penggunaan sistem ini boleh melihat dan mengakses di monitoring sistem itu melalui kemudahan sistem yang kami sediakan itulah. Baik. Jadi tujuannya untuk memantau karbon dan paras air ya, di kawasan tanah gambut ya, dan akan memberikan amaran kepada pengguna-penggunanya dari melalui SMS. Masya-Allah. Ya, jadi kita ingin beralih juga kepada Muhammad Daniel bin Haji Abdullah, bukan pelajar ijazah sarjana di Universiti Teknologi Brunei. Jadi mungkin dapat dikongsikan bagaimana boleh melaksanakan projek tersebut ni. Silakan. Pada mula sekali, apa yang kita ni perlu tahu untuk memonitor peatland ini, kita ini mesti mengenal pasti apa sensor-sensor yang penting untuk memonitor peatland, untuk mencegah sebelum terjadinya kebakaran. Seperti contoh, mengenal pasti keadaan paras air di peatland. Lepas itu kadar carbon emission yang dikeluarkan dari peatland. Ini adalah sensor-sensor yang penting untuk mencegah kebakaran. Data-data ini akan digumpul dan akan dihantar melalui jalur lebar 4G. Apabila sudah diberi platform untuk mentransmit the data, data ini akan disimpan ke database storage, itu yang kami gunakan. Dan apabila sudah data-data ini digumpul, ia akan diolah supaya kita dapat membuat machine learning namanya. Apabila kita ni dapat membuat machine learning, kita ni dapat mempredik ataupun membuat ramalan jangka masa yang pendek berlakunya kebakaran hutan tanah gambut. Dan dari sini kami akan mengalert
kita ni punya relevant stakeholder supaya dapat bergerak lebih pantas kira for early detection system. Apa yang dibincangkan oleh Siti Rashidah tadi, our relevant stakeholder akan diberitahu melalui email ataupun SMS. Alhamdulillah. Jadi kalau kita melihat projek ini, kalau dapat kita kaitkan dalam lebih kurang bulan Februari, sekitar bulan Februari kalau tidak silap ya, membawa ke bulan Mac dan juga April, adalah beberapa kawasan terjadinya kebakaran hutan. Jadi ini disebabkan oleh gelombang haba yang berlaku di negara kita ni. Jadi mungkin ini ada kaitannya sedikitlah ya, berkenaan dengan projek yang disediakan ini. Jadi ini bagi mempermudahkan untuk memonitor ataupun memantau berkenaan dengan kebakaran hutan yang berlaku di hutan tanah gambut, kawasan hutan tanah gambut. Menarik sekali sebetulnya bila kita menggunakan, bila diinkorporasikan IT itu dengan untuk kemudahan kita ni juga. Baik, soalan yang seterusnya yang ditujukan kepada Tuan Musyafah ya. Apa yang telah memotivasikan dengan pemilihan dan partisipasi dalam informasi dan komunikasi competition ataupun Information and Communication Competition 2024 sebagai satu kumpulan, dan mungkin boleh mengongsikan perjalanannya macam mana dan mungkin experience-nya juga. So recently tani di Brunei banyak mengalami jerebu yang disebabkan oleh peatland forest fire. So jerebu-jerebu ini kami discuss among ourselves that the main contributor of jerebu ini datangnya dari peatland forest fire. So bukan saja peatland forest fire ini berlaku di Brunei, malahan from our neighboring countries such as Indonesia and Malaysia. So we were motivated to join this competition to showcase our solution to other countries, to further improve our system and untuk menaikkan kesedaran kepada pihak awam tentang isu-isu yang boleh menyebabkan peatland forest fire. Right. Dengan masa yang sama, kami mengambil peluang untuk mengikuti competition itu untuk belajar daripada peserta-peserta yang lain untuk mengimprove our system further lah. Tapi kalau kita dipikirkan secara akal logik ya, tanah gambut adalah tanah yang agak berair ya, dan bagaimana mungkin dia boleh menyebabkan kebakaran hutan. Jadi apa yang mungkin dapat dikongsikan beberapa tips yang telah dipelajari sepanjang waktu itu. So dalam tanah gambut ini, walaupun airnya berair basah, tapi di bawahnya itu masih panas. Sekiranya air itu kurang, itu yang boleh menyebabkan peatland forest fire. Walaupun air berair ya, tapi haba itu datang dari bawah tanah sebetulnya. Itu yang menyebabkan mudahnya terjadi kebakaran sebetulnya. Menarik sekali sebetulnya. Betul sekali. Dan kita difahamkan mereka ini adalah merupakan lepasan ijazah sarjana, iaitu Master of Science by Research. Jadi mungkin dari pihak Muhammad Daniel sendiri dapat mengongsikan bagaimana penyertaan ICT ini dapat memberikan satu bentuk untuk masa depan lah, sebagai bantu loncatan kita ni, ataupun ianya boleh menjadi satu career. Mungkin daripada Daniel sendiri dapat kongsikan, silakan. Menyertai pertandingan ICT 2024, ia dapat mengimprove ourselves dari segi technical, dari segi macam mana tani mengolah teknologi baru yang kami perolehi bukan saja dari Brunei, tapi dari negara-negara jiran ataupun international. Kerana waktu kami di sana, kami mempelajari banyak teknologi baru yang kami dapat mengubah suai kami punya teknologi untuk menjadi sesuatu yang lebih baik. Juga dengan itu kami juga berkesempatan untuk berjumpa dengan pakar-pakar, bukan saja dari pakar bidang peatland, malahan juga pakar dari bidang-bidang lain seperti bencana alam yang lain ataupun dari segi agriculture yang lain. Ini juga dapat membantu untuk kami memperluaskan lagi ilmu yang kami perolehi dari tempat-tempat sektor lain untuk mengimprove lagi apa kemudahan yang kami ada di Brunei. Selaras dengan itu, ia juga membolehkan kami untuk bekerjasama dengan rakan sepasukan kami seperti Rashidah, Musyafah dan rakan-rakan yang lain supaya dapat memberikan satu inovasi yang lebih berdaya saing dengan selaras dengan kemajuan negara. Dengan itu kami dapat menjadi seorang yang berkejaya dan seorang yang berilmu.
Alhamdulillah ya. Jadi itu dia perkongsian daripada daripada penuntut daripada Universiti Teknologi Brunei. Nanti kita akan mengetahui lagi beberapa maklumatlah berkenaan dengan pertandingan tersebut dan juga kita akan selitkan nanti beberapa gambar. Namun sebelum itu kita akan bersama dengan Yang Mulia Tuan Tong Wei Xiang, merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Huawei Teknologi Sdn Bhd. So sir, what is the main objective from Huawei in organizing this ICT competition platform? Could you please provide a brief explanation and overview? Ya, Huawei is a syarikat. Ia adalah syarikat yang terkemuka dalam teknologi informasi dan komunikasi. We aims to bring the digital to every person, home and organization for a fully connected and intelligent world. So with the rapid growing of the technological advancement and the growth of the demand of digital expertise, so we must empower youth for digital skills that are actually ready for the digital economy. Yeah. So this ICT competition is a platform for students to compete and exchange ideas. So throughout the competition, we hope that we grow their ICT knowledge and practical skills, as well as actually increase their ability to innovate by using new technology and platform. So this competition is a very friendly and healthy and also competitive global platform. So there are main three objectives actually for this ICT competition. First is actually we want to build a bridge to connect Huawei, academy and industry, as well as the talent demand and supply. The second objective is actually to provide a stage for the students to showcase their talent to the world. Third is actually by adopting the latest ICT such as big data, AI, continue to build the ecosystem ready for the future. So ICT talent is very important for this digital transformation. For tahun ini, the pertandingan actually menarik more than 170,000 pelajar daripada more than 2,000 university dan college. So merantasi 80 negara dan wilayah. One of the common goal for this nation is to grow the digital talent for the faster digital transformation. ICT talent is very important, and digital literacy and proficiency not just a desired skills anymore. They are actually essential for the economic growth and social development. So besides on this ICT competition, we have others talent development CSR program throughout the year. That is actually one of our main corporate mission over the years. So to continue all these the things actually we can continue to develop more ICT talent in negara Brunei Darussalam, which aligns with the vision of Wawasan Brunei 2035. Ya, jadi memang tidak dapat dibayangkan ya dengan penyertaan daripada 170,000 orang pelajar dari luar negara dengan penglibatan 80 buah negara ya. Ya, sehingga mencapai 80 buah negara. Kita rasa sangat berbangga. Sajok hatinya kita ya. Jadi mungkin daripada Tong Wei Xiang, bila sebetulnya ianya berlangsung ni? Dan di mana ia diadakan tarikhnya? The ICT competition is actually the worldwide competition is actually happening in May this year. In Shenzhen, China. So worldwide all the students actually like together in China to have a competition. Iya. Jadi ianya sudah berlangsung pada bulan Mei di Shenzhen, China ya. Jadi kita ada beberapa gambar yang mungkin kita dapat kongsikan. Mungkin di antara habis kita dapat menerangkan sambil-sambil kita melihat gambar, dapat bercerita sedikit dengan gambar-gambar yang kita akan kongsikan sebentar lagi. Jadi kita dapat saksikan gambar tersebut, iaitu berkenaan dengan semasa pertandingan Huawei ICT 2024 pada sekitar bulan Mei yang lalu. Daripada Muhammad Daniel, mungkin dapat berkongsi berkaitan dengan gambar ini. Bila ni? Ini gambar ini waktu kami berlawan pada 20, kalau tidak silap 25 Mei. Our presentation ini bukan hanya kepada juri, bahkan kepada semua yang mengikuti pertandingan. For example, yang mengikuti dari Brazil, yang mengikuti sama kategori. Dan dari sini dapat lihat kalau saya mempresent our project, and then bersama dengan kawan-kawan, and then yang melihat kami presentation maybe around 200 orang. Bukan pertandingan untuk melihatkan our talent ke juri, bahkan melihatkan our prestasi kepada orang ramai juga. Jadi untuk gambar seterusnya kita kongsikan sekali lagi.
Siapa saja yang dapat menerangkan daripada Syida sendiri, silakan. Alhamdulillah, dengan opportunity that we've given to exhibit this project, we managed to raise awareness because not everyone from different countries is actually aware what pitland is sebenarnya. We were quite surprised during the exhibition itu ramai orang kept asking what is pitland? How is it different than forest fire? So we managed to exhibit and create more awareness and then sharing of knowledge, and then they from different countries they managed to share with us how we can improve further, how to expand and how this system can be further deployed in their countries as well. Jadi pertandingan ini bukan sahaja untuk melihatkan apa pakatannya, tapi juga untuk berkongsi, berkongsi sama apa yang kita ketahui. Dan mungkin memang orang luar India mengetahui ya, apa ada. Dan kita ada satu gambar yang dikongsikan ya. Mungkin Musyafah boleh menerangkan apa yang ada di gambar ini. Gambar seterusnya nih. So, ini selepas kami diberitahu result competition tersebut, so kami memenangi first place arah innovation track. So kami mengambil group foto. Inovasi track. Adakah pelbagai kategori yang telah ditandingkan pada waktu ada itu? 4 kategori. Kami mengikuti track innovation, tapi ada track cloud, ada track network dan track ICT. Banyak sebetulnya. Jadi macam mana sebenarnya perasaan apabila diumumkan sebagai Johan untuk pertandingan ini? Dan kalau kita dapat lihat ya di atas meja, ini adalah merupakan pingat yang diperolehi daripada pertandingan tersebut. Mungkin dapat berkongsi macam mana perasaan kalau daripada Musyafah sendiri? Sangat-sangat gembira lah. Gembira kan? Alhamdulillah. Mungkin dapat ditunjukkan kita ya. Inilah pingat yang kita maksudkan ini. Melalui pertandingan pertandingan ICT, Huawei ICT 2024. Jadi mungkin daripada Rashidah sendiri, bagaimana dengan persiapan dan juga persediaan yang dilakukan untuk memastikan pertandingan ini berjalan dengan lancar? Alhamdulillah, projek ini persiapan kami agak limited, but we managed to encounter this issue lah. Pasal when it involves technology, kami ada certain issues with maintaining the power. Lepas itu ia punya communication to make sure that it continuously running kan. Pasal kami punya objective of this project is to save lives, sama untuk memberitahu kepada orang-orang yang to be aware of the factors of this forest fire, pitland fire ni, pasal ia boleh menjejaskan kesihatan juga. Betul. Oleh itu kami masa persiapan this project, we want to make sure that this project actually contributes to our country, sama untuk keselamatan awam lah. Dan kemampamannya ataupun the sustainability juga ya. Bagaimana caranya kalau buah pikiran pada waktu itu untuk membuatkan perkara ini jadi sesuatu yang dapat mampan ataupun di sustainable, dapat diteruskan sehingga bila. Ya. Mungkin Muhammad Daniel boleh jawabkan. Untuk persiapan sustainable untuk barang, ia ada melalui beberapa phases. Phases pertama, kami berkesempatan untuk melawat tempat terjadinya kebakaran, pitland forest fire. Tadi menganalize apa yang perlu kami buat, apa solution yang perlu kami buat. Kami discuss bersama kami punya supervisor sama rakan-rakan, and we managed to innovate a system, and untuk menjadikan ia tahan, kami mesti melalui different phases. Phases kedua untuk mencuba di UTB dulu, setelah seberapa lama yang diperlukan. Lepas itu barulah kami beramai pergi ke tempat itu untuk menginstall kami punya solution. And then also for alhamdulillah, up till now masih running, alhamdulillah, sama as our current monitoring belum lagi ada terjadinya kebakaran, pasal masih macam musim hujan-hujan kan. Betul. Di tempat. Jadi kita ada satu gambar yang ingin kita kongsikan pada pagi ini, mungkin daripada salah seorang daripada pelajar kita, mungkin dapat menerangkan dan juga menjelaskan salah satu lagi gambar
Ini yang kita maksudkan. Siapa yang boleh menerangkan ni? Rashidah, silakan. Seperti yang diterangkan oleh Muhammad Daniel tadi, after multiple trial and errors ataupun phases of testing the system, pasal placement of the sensors is really ke dalam bandar-bandara, which requires expertise untuk guidance untuk masuk ke dalam itu. So this system is IoT, Internet of Things, integration of Internet of Things, where it is solar powered and also allows communication, remote transmission to the dashboard, to allow transmission through the dashboard for visualization lah. Ya, walaupun apa tu kalau ada keadaan ada elektrik, data tu masih dapat dikumpulkan juga. Alhamdulillah. Dengan sedikit masa yang kita ada ni, ada satu soalan yang ingin saya tanyakan kepada Musyafa. Atau bagaimana cara Musyafa mungkin dapat belia-belia kita di luar itu pastinya terpegun dan melihat dan terinspirasi untuk mengikuti pertandingan Huawei ICT Competition yang seterusnya itu pada tahun 2024 hingga 2025. Mungkin ada beberapa nasihat yang dapat diberikan kepada mereka supaya mereka dapat mempersiapkan diri mereka. Dari segi persiapan diperlukan dengan sebab teknologi ini semakin mengembang, semakin moden kan. Betul. So kalau ada teknologi baru bisa di-incorporate ada solution itu. Sama to have fun in the competition, jangan stress-stress. Betul sekali ya. Betul jangan sekali. stres-stres. Ya. Jadi dalam pertandingan yang telah pun diadakan pada bulan Mei yang lalu, mesti dalam setiap pertandingan itu kan mesti ada cabarannya ni. Mungkin dapat dikongsikan apa antara cabaran yang sudah pun dilalui cabarannya untuk mendapat kemenangan dan juga tempat sejauh ini menjadi tempat Johan dalam pertandingan ICT ni, daripada Daniel sendiri ataupun Rashidah. Daniel, silakan. Cabaran pelbagai cabaran yang kami hadapi untuk menghadapi competition ini. Ia boleh jadi dari segi installation punya factor, seperti yang dimention oleh Rashidah. Untuk kami semua menginstall kami punya solution ke dalam badas itu memerlukan expertise. Kami memerlukan pertolongan dari orang lain. Itu satu. Dan apabila kami sudah berjaya memasang, untuk memaintainkan barang itu pun sebenarnya memerlukan tadi mendapati cabaran. Dan apabila kami menginstall tapi ada problem barang itu, we have to go back there and require kami punya stakeholder untuk macam mendangani kami ke sana lagi. Seperti itu. Dan sebelum kami ke sana untuk memasang bandar-bandar, kami mesti make sure yang barang itu working perfectly supaya kami tidak akan macam membuang masa, bukan saja kami tapi sama orang lain. In term of competition itself, cabarannya is, I believe preparation untuk competition itu a bit heavy for us. Pasal yang the competition is not only regional macam South East, kita punya negara-negara jiran, bahkan yang mengikuti itu international. Cabaran itu lebih sukar daripada berbanding dengan kita ni macam kira negara jiran lah, South East ASEAN. Cabaran kadang-kadang dari segi ketakutan, fear, we managed to overcome our fear and presented this and represent Brunei in Shenzhen, China. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Jadi untuk pertandingan yang berprestij ini, kita difahamkan ada 8 sesi. Ada 5 tracks yang mana merangkumi network computing, cloud, asset and innovation. Kita ada satu gambar ini mungkin dapat dikongsikan semasa Johan pertandingan ini. Ini apa tu? Mungkin daripada Rashidah sendiri dapat mengkongsikan. Ini antara salah satu gambar yang di mana apa tu namanya, we share the same prize with other countries as well. Ya, alhamdulillah kami juga ada 3 other countries yang receive first place, which was Brazil, also apa tu? Egypt. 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 And sama also Brunei and China, right? Yes. Yeah. Dalam track yang sama itu, inovasi track. Dalam inovasi track, yes. Dan telah dipertandingkan, idea yang ditandingkan ini, adakah sudah ditandingkan dalam track yang lain-lain ataupun memang memilih untuk dalam track inovasi sahaja? For now, innovation saja, yes. Mungkin ada perancangan ke depannya dapat kita dikongsikan dengan siapa saja yang dapat menjawabnya?
Ya, seringkas mungkin dalam kurang seminit ni macam mana? Okeylah. Our next plan is basically to banyakkan lagi sensor-sensor yang dapat kami pasang, bukan semestinya dari sensor dari water level. Kami akan memasang lebih banyak sensor carbon. As we know, as what mentioned by Siti Rashidah sama Musyafa, peatland ini kalau ia mengaring, ia akan mengeluarkan carbon. Pengeluaran carbon ini sangat berbahaya, bukan saja dari carbon dioxide, bahkan carbon monoxide pun akan ada kena release daripada peat fire. Dari sini kami dapat menjaga, makin banyak sensor kami pasang, makin banyak area kami boleh jaga. Bukan, walaupun kami masih masih dalam penyelidikan, kami masih berhasrat untuk membantu our stakeholder untuk menangani kejadian kebakaran hutan gambut. Alhamdulillah. Jadi kita harapkan mudah-mudahan apapun jua hasrat dan juga perancangan semuanya akan tercapai dengan baik. Dan sekali lagi kita daripada warga rancangan Pagi mengucapkan syabas dan tahniah sekali lagi, mudah-mudahan berjaya untuk perancangan-perancangan yang seterusnya. Dan thank you for Tuan Tong Wei Xiang kerana berkesudian bersama kita daripada pagi. Dan insya-Allah kita harapkan mudah-mudahan kejayaan berterusan akan terus mengiringi bis kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.